Bueno, es posible imaginar por un momento un misterio histórico y teológico a una escala verdaderamente épica. Por un lado, tenemos el siglo XVI en la ciudad de Safed. Ajá. Un asentamiento allá, en lo alto de las montañas de Galilea. Exacto. Y allí encontramos a un místico judío llamado Isaac Luria. Y Luria está rodeado de sus discípulos, observando el cielo nocturno e intentando, pues, descifrar la arquitectura misma del cosmos. Es una imagen súper potente. Y por el otro lado, retrocedemos 15 siglos, hasta el primer siglo del Mediterráneo. Sí, damos un salto inmenso hacia atrás. Tenemos al apóstol Pablo, muy probablemente escribiendo desde la oscuridad de una prisión romana. Dictando una carta a una pequeña comunidad en la ciudad de Filipos. Tal cual. Son dos tradiciones, dos mundos, dos idiomas completamente distintos. O sea, nunca se conocieron, nunca dialogaron y obviamente no hay citas cruzadas entre ellos. Cero contacto. Cero. Y sin embargo, al llevar sus reflexiones sobre lo divino hasta el límite absoluto de la comprensión humana, ambos llegaron exactamente a la misma conclusión radical sobre la naturaleza de la creación. Bienvenidos a este nuevo análisis a fondo. Nuestra misión en esta exploración detallada es desempacar un documento fascinante que propone una síntesis asombrosa entre dos conceptos gigantescos. Y esos conceptos son el Tzimtzum del misticismo judío y la kenosis del cristianismo primitivo. Es un recorrido intelectual que resulta, la verdad, francamente increíble. Totalmente. Y antes de meternos de lleno, creo que deberías plantear cómo vamos a abordar esto. Sí, claro, es vital establecer las reglas del juego para quienes nos escuchan hoy. Los textos fuente que vamos a examinar contienen teología y cosmología sumamente profundas. Hablamos de elementos que son sagrados y fundamentales para millones de personas. Exactamente. Sin embargo, nuestro objetivo en esta charla no es de ninguna manera respaldar estas creencias, ni tomar una postura religiosa, ni convencer a nadie de una doctrina teológica. Vamos a analizar estas ideas de manera totalmente imparcial. Sí, tratándolas más bien como conceptos filosóficos, literarios y existenciales. Así es. La meta es desglosar la arquitectura de este pensamiento para que la audiencia pueda apreciar intelectualmente la magnitud y la belleza de esta síntesis, sin importar las convicciones personales que cada quien tenga en casa. Es un ejercicio de pura curiosidad intelectual y de apreciación por la historia de las grandes ideas humanas. Ok, vamos a analizar esto, porque todo comienza con un problema que es, sorprendentemente, un problema geométrico y espacial. Un problema de espacio literal. Sí. La síntesis que estamos estudiando nos lleva primero a la cábala luriana y nos plantea el siguiente escenario. Antes de que existiera la creación, no había un espacio vacío flotando por ahí esperando ser llenado. No había un gran lienzo en blanco. Para nada. Lo único que existía era el Ein Sof. Para quienes no estén familiarizados, Ein Sof se traduce literalmente como lo infinito o lo que no tiene fin. No es, digamos, un señor sentado en una nube con barba. Exacto, no es eso. Es la realidad sin límites, sin nombre y sin forma. Es el ser mismo desbordando todo lo concebible. Entonces, aquí viene el dilema lógico que Isaac Luria intentaba resolver. Y es un dilema fascinante. Lo es. Si esta realidad divina es verdaderamente infinita y lo llena absolutamente todo, sin dejar un solo rincón libre, la gran pregunta es, ¿dónde cabe el universo? Claro, ¿dónde se pone la creación si ya no hay espacio disponible? Exacto. O sea, si lo llena todo, no puedes poner nada más. Lo que es fascinante aquí es la solución que propone Isaac Luria, porque rompe por completo con el molde de casi cualquier otra cosmogonía en la historia de las religiones. Totalmente. Yo diría que le da la vuelta a todo lo que asumimos. Sí, porque normalmente cuando la humanidad imagina la creación del universo, la imaginamos como una gran expansión. Como el Big Bang. Ajá. Pensamos en el Big Bang o en un ser supremo proyectando energía hacia afuera, construyendo algo externo, ocupando terreno. Pero la solución de Luria es el reverso exacto de esa idea. Y ahí es donde entra la palabra clave. El Tzimtzum. Según Luria, lo divino no crea expandiéndose hacia afuera, sino contrayéndose hacia adentro. Este primer y monumental movimiento cósmico se llama Tzimtzum. Es decir, una retirada. Exacto. Es el infinito retirándose de un punto central, encogiéndose, para crear un espacio vacío primordial. Es únicamente dentro de ese vacío, que resulta de una retirada, que la existencia de algo distinto a lo divino se vuelve posible.
Es una forma de conceptualizar el origen que resulta de verdad asombrosa para mí, porque significa que la creación, en su acto más fundamental y originario, no es una demostración de poder absoluto ni una conquista territorial. No es un alarde de fuerza. Para nada. Es un acto de renuncia al poder. Para crear, este ser infinito no lanza rayos de dominación, más bien se hace a un lado. El amor creador se define como un amor que cede su propio lugar para que el otro pueda existir. Y si lo pensamos bien, es básicamente la antítesis de cualquier manual de liderazgo corporativo actual. Habla imaginar a un director ejecutivo diciendo en una junta directiva que su principal estrategia de crecimiento y creación de valor este trimestre será, no sé, hacerse a un lado, encogerse y ceder su poder. Lo sacarían de la sala inmediatamente. Lo despiden ahí mismo. Definitivamente no es una estrategia de negocios convencional, y la cosmología luriana no se detiene ahí. Cierto, hay todo un proceso después del vacío. Según las fuentes, este proceso de creación tiene etapas muy precisas, que debemos entender paso a paso para que la síntesis tenga sentido. Una vez que ocurre el Chimtsum y se crea ese espacio vacío o primordial, al que llaman Teijiru, se necesita introducir la vida. El lienzo ya está listo, digamos. Exacto. Así que lo divino envía un Kav. Que entiendo que es como un rayo de luz. Es descrito como un único y finísimo rayo de luz divina que entra hacia ese vacío. Pero la luz no puede simplemente flotar suelta por ahí. Necesita contenedores. Es ahí donde se forman los Kelim, unas vasijas espirituales diseñadas para recibir y estructurar esa energía creadora. Y aquí es donde la historia se vuelve un poco trágica, ¿cierto? Muy trágica. Porque, según entiendo al leer el documento, la luz era demasiado intensa para esos contenedores. Es como si intentaran conectar un electrodoméstico diseñado para funcionar con 110 voltios directamente a una línea de alta tensión de una planta eléctrica. Esa es una analogía perfecta. El sistema simplemente no lo soporta y estalla en 1000 pedazos. Ese colapso monumental es lo que el documento llama el Shevirat HaKelim. Exactamente. El Shevirat HaKelim es la ruptura de las vasijas. Los contenedores estallan por la sobrecarga de infinitud, y como resultado de este cataclismo primordial, todo el universo queda fragmentado. Todo se rompe desde el inicio. Los pedazos rotos de las vasijas caen hacia el abismo, atrapando consigo pequeñas chispas de esa luz divina original en medio de la oscuridad. Y esto es fundamental para entender el propósito humano en esta tradición. Hablamos del Tikkun Olam. Sí, todo culmina en el concepto de Tikkun Olam, que significa la reparación del mundo. La tarea de encontrar esas chispas perdidas en la fragmentación diaria y liberarlas para reconstruir el cosmos recae directamente sobre los hombros de la humanidad. Es toda una arquitectura cósmica inmensa y súper poética, pero aquí es donde la segunda mitad de nuestro documento fuente hace su entrada triunfal, y es donde esta síntesis literaria y teológica realmente brilla. El salto temporal. Exacto. Pasamos de ese siglo XVI de vuelta al siglo I, en el Mediterráneo. Tenemos a Pablo de Tarso escribiendo su famosa carta a los filipenses, específicamente en el capítulo 2. Un texto muy conocido, pero visto desde otro ángulo. Pablo intenta explicar la naturaleza de Cristo y utiliza un verbo griego muy específico y un tanto extraño para la época. La palabra es ekenosen. Que literalmente significa se vació. Así es. Pablo describe que Cristo no consideró el ser igual a Dios como algo a que aferrarse o algo que retener por la fuerza, sino que se vació a sí mismo, tomando la forma humana, sometiéndose a la vulnerabilidad total de la vida material. De ahí viene la palabra kenosis, y el puente que construye el autor de este credo kenótico entre esa palabra griega y el misticismo judío es lo que cambia toda la perspectiva. Si conectamos esto con el panorama general, vemos que la tesis del documento es asombrosa. La kenosis cristiana no es otra cosa que el mismo movimiento del Tzimtzum cabalístico, Pero a una escala diferente. llevado a un nivel histórico, biográfico y extremadamente vulnerable. Si el Tzimtzum es la contracción cósmica primordial, donde lo infinito hace espacio para que exista el universo, la kenosis es la contracción histórica donde lo divino entra directamente en ese universo. Haciendo espacio para la humanidad desde adentro. Exacto. No son dos movimientos distintos o eventos separados en esta síntesis. Es exactamente la misma coreografía. La única diferencia es que la primera vez ocurre antes del tiempo y la segunda vez ocurre de manera encarnada, con piel, huesos y sufrimiento humano.
Pero espera, aquí me surge una duda que creo que es crucial para desempacar este texto. Si el cristianismo tradicional enseña que Dios sostiene el universo, y de pronto tenemos esta idea de que Dios se vacía por completo de sus prerrogativas en la cruz, experimentando incluso el abandono, Es un contraste fuerte. ¿eso no implica un riesgo enorme? ¿Cómo resuelve el texto la paradoja de un universo que supuestamente se queda sin su sostén divino durante esa vulnerabilidad extrema? Esa es precisamente la pregunta que hace que esta teología sea tan radical. El texto argumenta que la teología clásica a menudo ha visto la encarnación y la cruz como una anomalía, ¿Como un plan B? casi como un plan de emergencia o una excepción temporal a la regla del poder divino. Pero esta síntesis responde a tu pregunta diciendo que la contracción no es la excepción a la regla, es la regla misma. ¡Wow! Ok. La vulnerabilidad extrema no interrumpe el sostenimiento del universo, es la forma en que el universo es sostenido. Cristo, en esta visión, no está haciendo algo anómalo, sino que está revelando lo que la divinidad siempre ha sido desde el inicio. Una fuerza que se define por hacerse a un lado y solidarizarse con la fragilidad, Exacto. lo cual le da una capa de profundidad al momento cumbre de esa historia. El documento cita específicamente el grito de agonía en la cruz. Dios mío, ¿por qué me has abandonado? En una lectura superficial, eso parece el fracaso total de la misión. O una pérdida de fe temporal. Claro, pero visto a través del lente del Tzimtzum, el texto sugiere que no es una derrota. Es el Tzimtzum haciéndose audible en la historia humana. Es la divinidad vaciándose incluso de la experiencia de sentirse divina. Al juntar ambas tradiciones, la lectura mutua las enriquece muchísimo. El Tzimtzum le otorga a la historia cristiana un marco cósmico inmenso. Y por su parte, la kenosis le da al Tzimtzum un rostro personal y empático. Porque el Ein Sof cósmico es fascinante, pero es muy abstracto. Totalmente. No tiene historia, no sangra, no llora. La cruz, en este marco literario, se convierte en el límite lógico y final de aquel vaciamiento original. Demuestra que el poder verdadero, según este texto, no consiste en la inmunidad al dolor, sino en la capacidad infinita de compartirlo. Esa idea cambia muchísimas cosas, empezando por cómo entendemos la condición humana misma. Sí, nos afecta directamente. Si volvemos a la imagen de las vasijas rotas, los electrodomésticos estallados por la sobrecarga que mencionábamos antes, y lo cruzamos con esta idea del vaciamiento, el documento nos presenta una reinterpretación total de lo que la religión suele llamar el pecado. Y sabemos que la visión tradicional presenta el pecado como una infracción legal, Cruzar una línea roja, desobedecer a un soberano enojado. como romper una regla judicial. Exacto. Pero el texto describe la falla humana como una fragilidad ontológica. Somos esas vasijas. Somos esas vasijas. Existimos en un estado de ruptura simplemente porque nuestra estructura material no pudo contener la plenitud de la infinitud. Sentir que no somos suficientes, que estamos rotos o que fallamos constantemente ya no es un crimen judicial. Es la naturaleza de un cosmos en proceso de reconstrucción. Y es algo que resuena profundamente hoy en día. Imagínate, cuando tanta gente experimenta cosas como el síndrome del impostor o el agotamiento crónico, sintiendo que simplemente no pueden con el peso de las expectativas. Esa conexión con el agotamiento moderno es muy aguda y plantea una modificación severa a cómo se entiende la salvación bajo este nuevo paradigma. Si el problema original no es un crimen legal en una corte celestial, entonces la solución no puede ser simplemente un perdón firmado por un juez. Tiene que ser algo más estructural. La salvación se convierte en un proceso de reparación estructural. Aquí es donde el tikkun judío y la redención cristiana se entrelazan de una manera brillante. El mundo está lleno de esas esquirlas, de chispas atrapadas en el dolor diario. Y la tarea humana cambia por completo. Ya no es esperar un rescate mágico desde arriba, sino que el ser humano se convierte en el agente activo de esa reparación, buscando la luz en medio de la fragmentación para volver a unirla. Y el rol de Cristo en medio de esa humanidad rota da un giro fenomenal en las fuentes, porque cita pasajes específicos como Romanos capítulo 8 y la segunda carta de Pedro, que hablan de los seres humanos como participantes de la naturaleza divina y de Cristo como el hermano mayor. El primogénito entre muchos hermanos, dicen los textos. Sí, y el texto deshace la pirámide tradicional.
El esquema clásico que muchos tienen en la cabeza es Dios en la cima, inalcanzable. Luego Cristo como un puente sobrenatural. Luego un abismo insalvable. Y abajo, nosotros, la humanidad defectuosa. Pero la visión kenótica nos presenta algo distinto. Nos presenta una familia en camino. Cristo no es una anomalía inalcanzable, sino el ejemplar más pleno de la humanidad. Toda la humanidad comparte esa naturaleza originada en la contracción, y por lo tanto todos tienen la misma capacidad de vaciarse para sanar a otros. Es un cambio de paradigma masivo hacia la agencia humana, o sea, hacia lo que podemos hacer. En lugar de ver a las personas como espectadores pasivos, esperando ser evacuados de un mundo en ruinas, se les ve como portadores de la semilla kenótica. Me encanta esa frase. El fracaso humano bajo esta luz es simplemente un olvido. Es olvidar que nuestra existencia misma es el resultado de un acto de contracción compasiva y que estamos llamados a repetir ese patrón para organizar el caos del mundo. La humanidad es una serie de vasijas rotas intentando reparar el cosmos con sus propias manos. Surge una pregunta obligada que de hecho yo me hice al leer esto. ¿Dónde queda el concepto del consuelo divino? Claro, parece que nos dejan todo el trabajo pesado. Exacto. Se retiró Dios por completo y nos dejó solos con el trabajo sucio. El documento aborda esto y es una de mis partes favoritas. Aquí es donde se pone realmente interesante. Introduce un concepto clave. El concepto de la tradición rabínica llamado la Shejina. Quienes estudian estos textos saben que la Shejina es la presencia inmanente de Dios, a menudo descrita con atributos femeninos, maternales, que no se retiró durante el vacío original. ¿Se quedó aquí? Es la parte de lo divino que se queda exiliada en el mundo material, habitando entre las ruinas y sufriendo cada vez que la creación sufre. Y la genialidad del autor en esta síntesis es trazar una línea directa entre esta Shejinah exiliada y sufriente y el concepto cristiano del Espíritu Santo. A menudo, en la cultura popular, el Espíritu Santo se imagina como una fuerza incorpórea abstracta. O una entidad externa que, no sé, visita a las personas desde arriba como un rayo. Claro, pero en este documento se redefine como la presencia misma que quedó habitando el espacio vaciado por el Tzimtzum. Es la dimensión de lo divino que gime con la creación desde adentro, empujando hacia el Tikkun. O sea, no viene de visita, ya estaba ahí. No es una visita externa, es la corriente interna del vaciamiento que sigue fluyendo en las venas de la historia. Y la idea de una presencia divina que emerge desde abajo y no desde arriba conecta con muchísimas otras tradiciones filosóficas. Ciertamente. El texto hace un recorrido filosófico muy ágil para demostrar que esta intuición no es exclusiva de estas dos escuelas. Menciona, por ejemplo, al teólogo del siglo XX, Paul Tillich, y su concepto del poder del ser. O la profundidad de la existencia, como él lo llamaba. Ajá. También hace un guiño a la teosis de los padres de la Iglesia Oriental. Que veían la salvación como un proceso de transformarse en amor divino. Precisamente. E incluso menciona a los místicos renanos de la Edad Media, como el maestro Eckhart, quienes hablaban del Grund, que es el fondo inexplorado del alma humana. Todas estas corrientes al final intentan articular la misma experiencia fundamental. Hay una presencia en el fondo de nuestra libertad que no nos empuja mediante amenazas externas, sino que emerge desde lo más profundo para impulsarnos hacia la compasión. Es una visión bellísima y muy unificadora. Entonces, ¿qué significa todo esto? ¿Te refieres a la aplicación de todo esto? Sí, en términos prácticos. Si alguien escucha este análisis y decide aceptar esta visión de la realidad, ¿cómo cambia su forma de vivir un martes cualquiera por la tarde? Esa es la prueba de fuego de cualquier filosofía. El documento aterriza toda esta alta cosmología en lo que llama un credo kenótico, en la práctica. Y nos dice que la moralidad deja de ser una hoja de cálculo donde anotas tus buenas y malas acciones para evitar un castigo. Vivir este credo significa hacer tikkun en la vida cotidiana. En el tráfico, en la oficina, en la mesa del comedor. Así es. Cada vez que alguien realiza un acto de justicia, por pequeño que sea, está reuniendo una chispa de aquella luz primordial. La aplicación práctica se resume en la repetición del gesto originario. Hablamos de vaciarnos de nosotros mismos. Cada vez que una persona elige vaciarse de su propio ego, renunciar a la imperiosa necesidad de tener siempre la razón, o moderar su deseo de dominar una conversación para escuchar genuinamente a otra persona, está haciendo un mini Tzimtzum.
Un pequeño Tim Sum personal. Está repitiendo a pequeña escala el gesto fundacional del infinito. El texto es muy enfático en que este credo no es una lista de proposiciones para recitar de memoria los domingos. Sino una postura existencial para habitar todos los días. Completamente. Y lleva esa crítica directamente a las instituciones. El documento sugiere que, bajo este lente, la verdadera iglesia o comunidad espiritual es aquella que se vacía sistemáticamente de poder político y económico. Porque aferrarse al poder va en contra de la kenosis. Exacto. La liturgia más sagrada no requiere de grandes catedrales ni rituales llenos de oro. La liturgia real es el pan compartido con quien tiene hambre. Es el espacio literal y figurativo que se le cede a quien ha sido silenciado en nuestra sociedad. Y hasta reinterpreta un concepto tan definitivo como la muerte. Esa parte me pareció de una belleza literaria insuperable. Dice que la muerte pierde su carácter de final absoluto y aterrador, gracias a una frase que resume todo. El que se vació para crear no abandona lo que ama. Si hacemos un balance riguroso de lo que nos aportan estas fuentes hoy, el valor intelectual de esta síntesis es inmenso. Nos presenta una cosmología que transforma el sufrimiento. Ya no es un castigo enviado por una deidad ofendida. Ni un karma que estamos pagando. Aportarlo pasivamente, sino repararlo activamente. Cambia de raíz la imagen del Creador. Pasamos de un dictador cósmico a algo más profundo. Pasamos de imaginar a un Dios omnipotente en el sentido dictatorial de controlar todos los hilos, a un Dios omnipotente porque es capaz de vaciarse infinitamente sin dejar de ser. El autor lo define con un término muy preciso. Un panenteísmo compasivo. Una visión donde todo existe dentro del espacio que lo divino abrió. Resumido en la frase todo en Dios, pero Dios más que todo. Nos enseña que la vida espiritual no es una escalera corporativa donde subes para acumular méritos o estatus. No es para acumular conocimiento místico ni sentirse superior. Es un descenso, un vaciamiento hacia adentro que resulta ser un abrazo expansivo hacia el mundo entero. Es una arquitectura de pensamiento simplemente monumental. Hemos recorrido juntos desde la contracción del espacio en los albores del tiempo hasta el grito desesperado en una cruz romana, pasando por la fragilidad de la psique humana y la ética de la compasión en la vida diaria. Y para ir cerrando nuestro análisis detallado de hoy, me gustaría dejar sobre la mesa una reflexión expansiva. Una provocación final. Sí, una idea que nace de este material, pero que nos confronta directamente con nuestra sociedad moderna. Si el acto fundacional del universo y la máxima expresión del amor divino consiste en hacerse un lado y renunciar al poder para que el otro pueda existir, ¿qué nos dice esto sobre nosotros? Vivimos en una cultura obsesionada con ocupar espacio, expandir nuestra influencia, acumular atención y no ceder jamás el control. Quienes nos escuchan podrían preguntarse, ¿cómo cambiaría nuestra forma de trabajar, de liderar o de amar si nuestra medida de éxito no fuera cuánto espacio ocupamos, sino cuánto espacio vacío somos capaces de crear para que los demás puedan brillar? Es una interrogante extraordinaria que conecta la mística antigua con los retos de nuestra cultura actual. Ha sido un análisis sumamente rico. El inmenso valor de examinar textos tan complejos como este, sin importar el trasfondo de cada quien, radica en que nos obligan a buscar constantemente múltiples perspectivas. Nos invitan a derribar nuestras certezas fáciles y a cuestionar las metáforas fundamentales con las que construimos nuestro entendimiento del mundo físico y espiritual. No podría estar más de acuerdo. Ha sido un viaje intelectual increíble. Muchísimas gracias a la audiencia por acompañarnos en esta intensa y reveladora exploración de nuestras fuentes de hoy. El mundo está lleno de ideas esperando ser redescubiertas. Mantengan siempre la mente abierta, sigan haciendo las preguntas difíciles y nunca dejen de cuestionar las estructuras del conocimiento establecido. Hasta la próxima exploración. Un saludo a todos, hasta la próxima.